Patturu turu bekkunore. Icche amar Dayananda Thorbu ekkan dangor piret buger, dirgo prai der mas, di mas song hono hana dana nei, jiyani haddo drobbo bole bole heleyo siyani bomi gore, pagostolit somossar karone siyani pedo bidire ragei no pare. Icche ikko doctor aninei tattun sigisse gurinei olpo kisuta hei pacche. Te iyan olode Bharot Banglar sunamdonno lurir Buddho dhormor onuragi jidukkun dayok dayika agon, Phulchan Karbari hole bekkune sinon. Te sei Phulchan Karbari hiyongot olode ei Thorbuo thai. Te tar osusto onar karone ei adamor sroddhaban dayok dayikagun tare seba hidikke gurinei seba gora jai se bepare icchon. Te Phulchan Karbari para iyan olode Diginala upojelar 1 nong Mirung unionot age. Ene hodo gele Bangale bek jaga jobin hari loi lai, bekkun olode saranada oi jeyonnoi hole soai. Te beboharik dik diye olode tarare gorib ho jai, kintu tarar mon dile, tarar bhokti sroddha loi olode tarare ottonto buli no pare. Hub mone prane olode tara hiyongan rokka gocchon. Matro bottomane 14 giri manje tara hiyongot olode siyong salan. Te senotte olode ami se hiyongan somporke Bharot Bangla ama video ani je jara jara san, tara bekkune jani pattok, idikke gurinei olode ami tomare janer. Te se pasapasi olode barettuno aro hoito hoyek poribar dayok tara indi ontorbhukto theleyo, tara hintu sthaniyo noi, sthaniyo ijebe gurinei jiun agon, tarayo olode sanne suge duge. Te baredi siguni olode hoito batsorik ijebe tara onudan salan ei obosta ai. Mone prane jiddur paron olode tara aoj gurinei ei Buddhobo tara rageyon, se loge balukko olode ebo song dole sajegoi no aron hiyongan. Onek mehenot gurinei guri tara building gojjon ei hiyongan. Senette ottonto tarare dhonnobad de jai. Ami aja guri aro bobissotendi onek tara ege jebak. Agor tulonai olode ikkunu kisutai arthik bhabe sabolombi oi etton. Aro porobottidi tara ege jei paribak bilinei aja. Po jigunore hijuta sikke dikka egeye nejadon. Te bekkun baledi thakko, bekkuno idu baledi janinei amar video ganiyo thum gorongor.